cascada de queso, modelo Tatacua, que es de industria nacional de uso profesional. Esta cascada está funcionando en este momento con fondue de queso fontina y cheddar, preparada especialmente para usar en la cascada. Estos son los productos que ustedes pueden bañar en la cascada. Todo lo que es galletitas saladas, nachos con condimento, puede ser papitas, aceitunas, bombitas de papa, puede haber albondiguitas, tostaditas, que a veces vienen ya preparadas, o puede ser a la provenzal. Después pueden bañar lo que es bocaditos de pollo, verduras, tomates cherry. Es algo muy sano, porque también se puede bañar todo tipo de verduras frescas, las cuales se puede consumir como recepción en una fiesta o al final de la fiesta, en el momento de la pata, como acompañamiento. Una fondue de queso es en sí una comida casi completa dentro de una fiesta o un evento o un sector salado de restaurantes. Como ya les dije, esta es una cascada de queso marca Tatacua de industria nacional.